Kadokave aphanta neli kardom nangpajir-iklo dei ho. Kardom. Neli ke Duar Bagori asor. Neli men lake Robert Kro. Lasi alamthe ke lapu helo, Karbi atum, Barat atum rojo. Tuliram Ronghang ke alangli keklem kedam mesen, party tenghonpik. Lapen ke alangli kadokave aphan ta kanghon pachoman. Lasi pini pen ke neta Tuliram Ronghang keklem kedam kemesen ajok neta alangli party si bok dunpo pusi rat atum pu ho. Lapen hini a-question abang ke J.I. Kathar aphan ke hengnopik, chokchepik, kaita inivet si pathekher akam. Lapen party ta kaita kachiplung. Lapen laso amonit ke political thekthe pusi rat atum sorsari. Lason alam nanglitum ta ningje tha. Labangso neli kaningje alam nangtum chok ma chokche ma, lake nangtum rat lingsai non. Kechengsi alam abang ke Tuliram Ronghang alam le itum chethan pon ladak. Tuliram Ronghang alangli keklem akam ke lapu helo. Ilitum Karbi atum keche kebe atum amen voter list pen ingthan-et nangji. Itum Karbi atum kai sita ningje konglo. Seta Tuliram Ronghang ke kebe keche amen voter list ingthanthe. Alangli kipu ke plung nangne. Keche kebe aso kadokave Karbi ta do rapet nangji, thak rapet nangji. Lapen alangtum ta Indian citizenship lo pusi alangli pulo. Amat non ke itum kebe keche atum pen itum do raptur. Mo aphi siksak kedetji ma. Non neli arlo arlo pen kelong Behri atum chingvai alam ke lapu helo. Hadak Karbi Anglong longle thepiklang. Pen facility business ta klem mepiklang. Lapu ta hadak kacherai damdetji le pute itum Behri amonit vangpik nanglang pusi alang halangtum arlo arlo pen kachingvai neli arjudun long. Ajahak pen phone pen si contact lo. Ajahak atum ke hem damsi a family aphan hadak vangnon, hadak dunnang pu kachehang dopik. Arnivang ta nanghelut abang do. Itum agom longde. Pen lahai Behri atum na kevang me atum klangkle. Ha don hem arap ahem dopo. Ningkan sing do yoi. Ahom lam charlilang atum. Mo ahom lam charlidetlo le pute, an ke latum nangklangpo. Neta Assam asor amonit pu atum chipupo. Lasi non lapuson ateng le pute itum Karbi Anglong ke mo Bihari atum, Bihari Bengali atum nangchodetpo. Halaso nangchodet akam ke non Tuliram kemang akam helo. Lasi Tuliram Ronghang kemang akam le pute itum mo Karbi atum ke Bihari deng pen ring isonang, ring hu isonang. Kadokave abang nangcheraidetpo. Lata isi isi Tuliram Ronghang ke isi keklem ke phere meme akam ke alangli klemtanglo. Matha non rat atum laso alam abang. Lapen lason alam kethan lonang. Karbi atum, itum Karbi atum isi alam ningjeverlo. Karbi atum si sakuri bakuri, contract, business anta inglong aso si klem nangpen nangji pulo. Seta laso itum Karbi atum ke demand akam, kehang akam, Tuliram Ronghang ke aning hanghe. Si sakuri bakuri anta, demand business anta bang aso aphan pi-et, lake itum emek hini pen theklong lorlo. Tangte sakuri bakuri si pi-et le pute itum Karbi atum konatlo kedopo. Itum ta monit nangchanbom. Itum kechan-edet Bangalore, Bihar, Bangalore, Bihar, Chennai dam-et nangpo itum ke. Sak nangsi lahai akam klem thekthe le pute itum hadak bang arong chokchong dam-et nangpo. Lata alangli klem thekthedetlo. Tangte lata isi kevir nangji, kesung nangji angdeng si alangli Klemrong, klemronglo. Adunthu alam ithan lonang. Longle phelang anta cheraikom nangji pulo, sita alangli cheraikom ke si kadokave anta nangjor pi-etlo. La non kedokop, kedobom ta Karbi Anglong alongle jor longlepo, rat atum ka-demand kehang si la nangdochot. Longle phelang jor longlepo atum thang a-demand avepin le pute alangli ke asuri asuri alakh lakh alongle si nangjor pi-etpo. Lahai alongle nangjor pi-et le pute itum Karbi atum konatlo robor che-epo, konatlo kove che-epo, konatlo chenghin che-epo, avelo. Tangte itum konatlo ma kedopo. Lata isi kevir akam si, mo aphi kesungji akam si, alangli lason akam si nangklemronglo. Lapen adui ahoi ta cheraikom nangji pu itum Karbi atum kai sita ningjeverlo. Sita pini arni ta adui ahoi ta cherai chakidalo. Non ma Nagaland si dak sere nangpondetlo pute itum kechelang prong avelo. Komatlo ningje longle pondet puke hamphang ason thurphang avelo. Kesi itum thurphang avelo. Alangtum ke alanglitum dojoipo. Lasi non pini arni ta adui ahoi ta alangli thik hedetlo. Mo aphi ke ephar ke Nagaland, ephar ke Meghalaya, ephar ke Nagaon. Lapusi itum Karbi Anglong ke virdetpo. Lata isi kevir akam si alangli klemronglo. Lapen isi abang dolang, non MLA haidet pen SAD minister ta nangpavipidetlo. AP pusi SAD minister lo, dak Assam along ta inglong arat do pu amen pensi alang klemlo. Non le SAD minister ta alangli avedetlo. Tuliram Ronghang le klemkle ta bang throk amonit dolang ke, inut phak pengnon pusi alangli pu nangji pulo. Non ke SAD minister ta ave. Alangtum pilo ningje ke, SAD minister ke thangta kam ave. Non ke 30 department dolo, CM aphan power pi-etpo pusi alangtum la-an ta lapu-an ta alangtum non ke ningje thurong. Tangte SAD minister ke abang non ke Bengali. Aphrang pen arjulonglo dak Karbi Anglong halai phar abang ke Bongo Bhumi pusi dak sanbor nangtar do. Bongo Bhumi nangtarlo. La komatlo ma Bengali adet ke bonaiji pu. Tangte non a minister amat ta Bengali si nangmandetlo. Lasi laso alam nangtum me ma hingno ma langtha, mathaitha. Non jongsi a SAD minister Bengali monit mandetlo le pute, ha, nane a Bengali pen dak suri phli, don suri phli, suri pho hem nangkim plirpo. Komatlo keplungpo? Keplungji abangsi arecho cheplang ronglo. Nangke. Tangte don suri phli suri pho nangkimdet le pute dak ke Bongo Bhumi manpo, Karbi Anglong ke mo aphi ke Bongo Bhumi manpo pu ilitum Karbi atum matha nangpo nangke. Pherere ma lahai alam. Komatlo lahai keplungji? Rat atum thurpak tong unji ma? Mane la Karbi tangte Karbi pu amonit tong plung unji ma? CM pu ne chinine. Ha, minister pu, MP, minister pu Bengali monit. Lasi laso ateng le pute itum ke mo aphi ke Karbi Anglong ke Bongo Bhumi pusi mandetpo. Atovar ke nangklang-etlo. Non ma kali, piu piu pen mo aphi ke Bongo Bhumi pusi nangmandetpo. Lasi non la-an itum Karbi atum ke kevirji atovar selo, kesungji atovar saidelo, kejutji atovar saide si non Tuliram Ronghang ke a government dotik itum lapusi itum thenglo. Tuliram mathalo, ne-an pachurek, la-an pachokek. Seta monit atum nephan aning nangdongbom lang. Kopi jone ning dok ke kleng bedam, monit atum aning dok ke, Tuliram Ronghang ke kleng bedam mesen pu atum aning dok ma? Tuliram Ronghang along dunte poisa ling pu atum matha ma? Seta Tuliram Ronghang abang ke ne-an pachobei ta ne rat dobom lang pusi alangli kachingni kanghulok. Ne thekpik, repik pusi kachipulok lang. Himanta jokta alangli pilo ma, Karbi Anglong CM, EM, MLA, MP atum ke okorapik. Kopi mane kepu alanglitum kroi-et. Tan ongte, nangtum toi thirum noi puta alangtum kroi. nangkehai abang ave. Ana kilu Karbi atum ke pusi la Himanta ta kachingne kanghu loklo. Lasi non pini arni ke itum Karbi atum ining chelar nangpo. Kamatha parlin non lahai kam keningje an abang ke neli pudamte kamatha kaparlin lang ma pu. Lasi pini arni ke ining chelut nangpo. Itum la Karbi Anglong a-Sixth Schedule alongle cheraikom et nangpo. Lapusi amonit jok ta lar nangpo. Amonit ke lapu a-government, laso government dokok ta itum Karbi Anglong virdetpo pura a-government mata itum lar nangpo. Ipin ining chelar adin lo nangke. Pini itum Karbi atum ta ining ithi apor lo, ining ipung apor lo non atum. Lasi neli eson la ningje lang, nangtum charju ai thek, ba arju mesen thek. Arnam itum aphan edet epilo, elongri epilo, ekhei epilo. Itum Karbi Anglong kechari aphan pacherai nangpoji, Sixth Schedule epilo. La-ansi lapen ke jutang jubat itum aphan pilo. Jutang jubat ta cherai thekthe, Sixth Schedule kecherai aphan, mane edet kecherai aphan ta pangtang thekthe, edet cherai ko pele pute itum kopilo chipu, itum okora mikir lo chipu ta melo. Itum edet chinghon thek nangpo. Chipevir ete itum kopilang ma. Lapusi kachinghon akorte angjir atum, non neli Tuliram Ronghangpi apotsi rohur ma pu alamthe neli ningje alam ke lapu henlo, lapen nangtum ta ningje tha. Mesenlo lake nangli ningje chokche pu ta ko nangli ta paklam tha nang ta. Ako mo, ya, chipaklar bom nang. Lapusi neli laso koison neli nang-arjulo, nangtum arju pen nangtum jok ta laso alam paklang tha. Neli ningje chok ma chokche ma. Ansi neli pidolo, kardom.